tout cas, moi, je vais hyper bien. Je suis tellement contente de vous retrouver encore une fois pour un nouvel épisode de At Home avec. Zot trouve mo ti zano, mo ti top. Je suis en mode un peu coloré aujourd'hui. Le temps, il est pas top, ok ? Donc nous, on a besoin de couleurs pour être happy. Les amis, aujourd'hui, je vous emmène chez quelqu'un de talentueux. Un papa, un musicien, un chanteur. Il fait partie d'un des plus grands groupes de rock à Maurice. Zot inn fer bann super tube, par exemple, si mo dir zot Be Mine. Les amis, on va chez Vincent Brasse aujourd'hui. Les gens qui me connaissent savent, Vincent Brasse, je suis torse nu chez moi. Bon, Vincent, to fek tann mo lavwa la, comme tu as vu, je peux chanter, ok ? Si to bizin korist, je suis là. Vincent, mo premie kestion pou twa, li sinp, anfin, li pa vreman sinp. Me si to ti bizin dekrir twa an enn sel fraz e an koumansan par Il était une fois. Il était une fois enn ti garson maybour, mari kirie, ki ti pe konpoz lamizik dan so latet e pour qui rien n'est impossible. Pour ceux et celles, bien sûr, ki pa konn Vincent, ki pa konn Crossbreed, mo fek sant sante la, la, me nou met vre sante la pou ki zot tande a ki pwin sante la top, ok ? Vincent Brasse e Crossbreed, se sa. Be mine, be mine, be mine. Ou ankor sa. To zet to kas par lafenet, to kalkile ki to pou fer, to lavi li kout ser, to lavi li kout ser. Dir mwa, tou dimoun ena enn ti baz serye kot zot ki zot pli kontan. Me zisteman, kot twa, ki baz ki to pli kontan e kifer? Alor, baz ki mo pli kontan kot mwa. Deza mo lakaz, kouma dir, inpe Alice au pays des merveilles, gras a Carlita. Ah, lapli koumans tonbe. Gras a Carlita ki'nn organiz sak ti baz, mo dir to rant dan enn liniver diferan sak fwa. Ep, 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 ep. Me Carlita, kisannla sa? Twa osi, to pe poz twa lakestion. Ben, Carlita, c'est la copine de Vincent e se sa zoli tifi la. Me mo baz prefere, se isi la, se lateras, kot to trouve ena bann ti plant deryer, mo kapav poz ek mo lagitar, mo kapav bwar enn ti labier, mo kapav reflesi, get bann video. Mo mari serye la, mo mari kontan sa baz la. To sante plis to zwe lagitar, dir mwa, eski to'nn pran kour pou ena sa lavwa la? Eski to'nn pran kour pou konn zwe lagitar sa kantite la? On a envie de savoir, en fait. Est-ce que c'est naturel tout ça, ou eski to'nn aprann? Deza pou koumanse, kouma mo ti pe dir twa o debi, mo'nn koumans konpoz lamizik depi mo tipti dan mo latet. E to kone ena bann dimoun ki ena bann, par exanp, Carlita, li rant dan enn pies vid, li kapav imazine, be, li pou met sa la, li pou met sa la, li fini vizialize. Mwa, se enn zafer ki mo pa kapav fer. Me par kont, lamizik, kan pena nanye, mo kapav imazinn li, mo kapav kalkil sak linstriman, ki melodi, lot, lot, ki pou arive. Mo kapav vizializ son la, to konpran? Donk sa, se kiksoz ke j'ai en moi. Me par kont, ena enn kour ki mo'nn swiv enn fwa avek enn gran artis morisien ki mo mari apresie, ki apel Sébastien Margéot. Anfet, Sébastien inn reysi fer mwa konpran ki larmoni, li an mwa, e ki mo kapav trouv li. Donk, li donn mwa konfians an mwa, li donn mwa, c'était un cours extraordinaire que je recommande d'ailleurs, parski li pa ti rant dan lateori vreman, li ti zis reysi fer twa konpran ki lamizik ki to ena an twa. Anfin, mo pa kone si zot pe konpran ki mo pe rakonte, me an gro, se sa. Alor, vi ki mo kontan vey zafer dimoun lor Facebook, mo'nn vey zot zafer e mo'nn trouve ki Crossbreed ti an anrezistreman diran le konfinnman. Nou'nn trouv zot an studio, pe organiz. Est-ce qu'il y a quelque chose qui mijote en fait là ? Et est-ce que tu peux nous donner une exclue pour cette émission ? Avek Crossbreed, e non Crossbred, Estelle. Avek Crossbreed, nou pe record enn album, efektivman. Enn proze ki nou ena depi 3 an, 4 an, me kouma zot tou kone, li konplike dan Moris pou reysi realiz bann proze koumsa, bann proze artistik, kreatif. Me nou pe manz ar li, kouma tou bann artis pe manz ar li, e nou espere nou pou sort enn zafer avan lafin lane, avan lafin de lane. E la, an konfinnman, nou inpe bloke, me on va continuer, on a hâte. Donk zordi, mo fer enn ti son an exkli ki apel Pretty Lie, mo fer enn ti bout pou zot. Sa fer koumsa, an gro, sa fer, I'm talking about you all day. I guess it had to be this way. Come back and show me. To'nn koumans to karyer mizikal depi enn ti moman deza e to'nn gagn lokazion prodwir twa lor lasenn enn ta fwa, fer enn ta konser. Eski se vreman enn kif monimantal de sante an live devan enn foul? Eski to kapav dekrir nou sa feeling la? Alor, le live, à vrai dire, c'est le grand mythe, hein, tou dimoun panse kan to fer enn live, se le pie. Bon, efektivman, kan to lor lasenn e ki to reysi fer enn bon live, ki son bon, ki mizisien korek, ki le piblik est OK, tu arrives à avoir des moments magiques. Me perso, pou mwa, bien souvan, bann live, se enn tortir. Toultan to poz lakestion, me kifer mo fer sa, kifer mo mont lor lasenn, kifer mo pe met mwa a nu koumsa devan dimoun, me bon, voilà, donc pour moi, le live, c'est pas forcément tout le temps un grand, grand plaisir, même si mo mari kontan zwe mo lamizik devan enn piblik. Mais c'est plutôt la création qui donne moi un grand plaisir, la composition, kree enn nouvo lamizik, sa se enn plezir indescriptible, se enn zafer ki vreman extraordinaire. Alor, mo'nn tcheke ki ena dan karay Mister Love, mo'nn tcheke dan karay Anga ki ti ena semenn dernier. Alor, alor, zordi mo pe anvi kone ki ena, ki bon manze ki ena pou manze kot twa. Eski mo kapav tchek enn kout ki ena dan to karay? Alor, Estelle, mo mari sorry mo pou desevwar twa zordi, me mem si nou abitie kwi bann zafer marine sa, zordi nou pe kwi petit déjeuner, des œufs et des saucisses protéinées, to konpran, pou gagn enpe lenerzi pou lazourne. Donc voilà, rien de fou, quoi. E se Carlita ki pe kwi, me mo presize, se pa toultan Carlita ki kwi. Mo kwi de tanzantan. De tanzantan. Waouh, vous êtes trop bons ensemble, vous paraissez super amoureux. Mais justement, comment est-ce qu'on sait qu'on est vraiment amoureux, Vincent ? Et est-ce que tu as un tips pour les lovers ? Koman sait-on qu'on est amoureux ? Oh, mwa ki bizin dir sa la, be, mo panse se enn zafer ki tou dimoun kone, hein. Mo pa konseye an love. Se enn zafer ki to resanti, mo panse, hein, ki kan to zwenn enn dimoun e ki toutswit to santi ki to anvi koz ar sa dimoun la toultan, que tu peux pas t'en passer. Effectivement, tu es amoureux. Maintenant, est-ce que ça va durer, est-ce que ça va pas durer, c'est ça plutôt qui est important. Et mo'nn ariv à la conclusion aujourd'hui que si to anvi enn relasion dire, ce qui compte le plus, c'est la complicité, la possibilité de causer avec la personne, la possibilité de rire avec la personne non-stop. Sorry, lapli pe rekoumans tonbe. Et donc c'est ça. Aujourd'hui, parce que le sexe, c'est pas pour toujours. Enfin, j'espère le plus longtemps possible, mais à un moment donné, tu as besoin de ressentir la complicité et la possibilité de rire avec quelqu'un. Chez Vincent, Carlita et Sky, il y a beaucoup de sport. Et il y a quand même des positions bizarres sur la terrasse. Énormément de créativité. Mais surtout, il y a beaucoup d'amour, de sourires et de moments magiques. Avec Carlita, ta compagne, ben, vous avez eu un joli petit garçon qui s'appelle Sky. Zisteman, mo pe anvi kone, kifer zot inn swazir sa nom ase partikilie, Sky, et est-ce que ça t'a changé de devenir papa ? Et pour répondre à ta question, par rapport à Sky, j'ai rencontré quelqu'un il y a très longtemps et son fils s'appelait Sky et j'ai trouvé que c'était un nom magnifique. Et du coup, kan nou ti pe reflesi ek Carlita, koman nou pou apel nou piti, c'est venu et je me suis dit c'était le nom parfait parce que bon, ben, le ciel c'est infini, quoi. Et c'est ça, c'est la raison pour laquelle on l'a appelé comme ça. Oui, avoir un enfant, ça change la vie. Il faut vraiment en avoir un pour comprendre. Parski an fet, la vraie différence, se ki toultan to lavi, to viv inpe pou tomem, to fer to bann zafer, to kalkil to karyer, to kalkil kouma to pou gagn kas, kouma to pou fer sa, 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 sa. Mais avec Sky, les choses ont changé et tu deviens plus altruiste. Parski an fet, pour la première fois, to kontan enn dimoun sans rien attendre en retour quelque part. Se enn zafer inexplicable. Et donc, kan to gagn piti, tou seki to fer, se to fer pou li, au fait. Et donc, du coup, ouais, ça te change. Ça te change en mieux, je suppose. gagn piti, sa te donn enn rezon de viv. An tou ka, seki mo kapav dir zot, seki training mizikal la koumans bien boner kot Vincent. Vous faites de la musique ? Ouais, je joue au clair de la lune. Et à ce qui paraît, on pratique le chant aussi. Waouh ! Pou bann dimoun ki konn twa bien, zot kone ki to enn dimoun bien fran, dakor ? Me ce franc-parler légendaire là, de qui tu tiens ça en fait ? De maman, de papa ? Kot sorti sa ? Alor, deza, mari top, mo pa ti kone mo ti ena enn franc-parler légendaire. J'en suis assez fier, du coup. Merci beaucoup. Si je tiens ça de mon papa ou ma maman, bon, je pense ni l'un ni l'autre. Peut-être un mélange des deux. Mon papa, c'est quelqu'un de très sage, dans la méditation, lot, lot, bien cool. Maman, un peu irascible. Donc, kapav, sa donn ce résultat-là. Et d'ailleurs, mon papa, il est pas là, il est en Australie. Et c'est une relation ki mari for pou mwa. Mon papa, c'est un peu mon héros. D'ailleurs, si to le, kouma to dir, deki mo get enn fim, ena enn zistwar ek enn papa, ek so garson, toutswit, kouma dir, larm koule. E mo kapav dir, mo kapav get bann lezot zafer ki siper tris, ki pa fer mwa nanye. Mais ça, c'est un sujet qui me touche vraiment. Donc voilà, je fais un coucou à mon papa. Si jamais il regarde, mo espere li pou gete et j'espère qu'il va bien là-bas. Nou finn konn twa atraver group Crossbreed, kot to lavwa, to bann sante finn akonpagn nou pandan plizier lane, e pou akonpagn nou ankor, bien sir, me la, to fek lans to premie single an solo. Bravo d'ailleurs pou sa nouvo step dan to karyer la, mari serye. Eski to kapav interpret nou sa zoli ti morso ki to fek lanse, ben, il y a quelques semaines de cela ? I kind of lost my head now. Feels like there's no way out. I kind of lost my head now. Feels like there's no way out. Fear has done my hopes again. Firing up, they're firing up, and fear has done my hopes again. Firing up, they're firing far from me. Vincent, Carlita, Sky, mersi boukou ki zot finn ouver zot laport zordi, zot finn prezant nou zot lakaz, zot fami, e ki zot finn reponn tou nou bann kestion, sa fer nou mari plezir. Vincent, on espère te retrouver bien, bien vite sur la scène avec to bann sante, et on te souhaite tout le meilleur pour cette carrière solo. Les amis, on se retrouve la semaine prochaine pour la quatrième édition de At Home Avec, avec une grosse pointure de la scène musicale mauricienne. À toutes !